Okuteeka waragi kukatandika omu mwaka gwa 50 kandi abatuura barikurenga omu 2000 nibo bejumbiire omu myooga beitu obwahati edomora ya waragi eri ahagati y'emitwaro 16 na n'emitwaro 17 okuruga aha mukyekyi waayo. Vitus Atuhwera, orikukurira eby'obuyonjo omu gomborora ya Karungu, naagira ngu abateeki ba waragi aba bakaba baababingire aha mwanya ogwo ahabw'ekizibu ky'oburofa beitu bagarukireho. Kurugiirira nka hati nk'oku mpareebire, twija kutamu eby'omukono ahabw'okuba omuranga tugutaire twabagambira ngu oburofa bwaba kaari nibaija kurwara baihemu endwara mbi. Kwonka baabyanga baakora ki? Baagumizamu nibakora nibateeka. Noora nitusiibaho abantu baingi. Abantu baingi tukaba twatenzire kugira ngu bakama b'amaduraamu basitimbire toyireti ahu turabe nitweshemeza twaziteekyera ahakuba abantu baingi abarikusiiba aha tikugira ngu tibarikwenda kweshemeza, nibeeshemeza. At least nka gavumenti neebaasa kwija kutusitamira n'abashaija abo bakama b'eduraamu basitimbire ratrini itwe turame nitwejunira. Mirembe Midress yaatugambira nk'oku barikuteeka waragi okuruga obu barikutandika kuhaisa mpaka oku barikuhendera. Obanze oteme embiire, ozimaze ebiro nka bishatu, reero ozite omu rwina, ozihanika, ozisya zinyunka, otamu oronde eduraamu oziteekamu ozisya, otoore eshande esya, reero ogireeta aha kiteekyero. Oteekamu haragi, okora rijora obanza oteekamu eduraamu oteekamu edomora nka itaano oihamu rijora ogaruka oteekamu ohindura ohindura oteekamu eby'embandure. Nk'omusuubuzi wa waragi hati nitureeba etembatembiremu, hati edomora ya waragi nitugitunda aha shiringi emitwaro 15 aha muhaisa. Nyowe okugisuubura ngiguza aha mitwaro 17, emitwaro 16. Hati aho nindeeba tuganyaganyiibwemu. Okuteeka waragi kukatandika omu myaka ya ira omuri disiturikiti ya Buhweju beitu na hati abatuura baingi nibakiteeka waragi barikurondamu okwebaisaho. Ndi omu myaka nka 35 naateeka haragi obwe. Eki naakundiire haragi hakaba harimu sente niyo yaabaire eri purosesi yaitu ya Buhweju. y'okwihamu akasente k'okushomesa abaana. Twihamu omwonyo, tuguramu akahunga noreeba obwire obu nibubi, tutebeekanisa amaka gaitu gabaho gye. Nk'omukazi nk'ogu nomuguriramu mashaaba, omukazi nawe areebekamu gye. Abateeki aba nibagira ngu n'obu baganyiirwe omu kuteeka waragi, beitu baine ebizibu ebi barikubuganamu nk'enguuto mbi, eibura ry'obutare n'ebindi bingi. Enguuto ni mbi, okikwata owa piki wamuheereza amarwa ngu ngu agakureetere, amarwa oza kuhurira ngu gayatukire omu muhanda. Oshanga embiire woziguzire, hati embiire ezi oshanga woziguzire mukama w'embiire tokamushashwire, amarwa gayatukire omu muhanda. Ekyo nakyo n'ekizibu kiri aho. Hati hariho nka Rutooma bo nibatwara ebitookye bavuga ebitookye nibatwara ebitookye byabo babiteeka Rutooma waaba noyenda kutwara ekitookye okiguze. Hati itwe tumwe turonda nahi turatware waragi hagye habura. So ninteekateeka ngu ekiri important n'okugira ngu district egire association emwe y'abateeki ba haragi tubahurikirize tumanye ebizibu byabo kandi tureebe n'oku tukubaasa kubayamba ahabw'okuba nk'oku tukuyamba ab'amajani, nk'oku tukuyamba ab'omu mwani nikwo tushemereire kuyamba n'aba waragi. Buhweju Waragi n'emwe aha ntaasya y'abatuura na munonga omu gomborora nka Kalungu, Bisya, Buhunga hamwe na Nansi Katawuni Kanso. Amakuru aga gashakwa Juliet Kyarisiima.